Welcome to my vlog, guys. We have an open category. Ayan, titingnan natin. Sayaw Juan Performing Arts. Ayan siya. Sila po yung sasali po sa contest, pero open category po sila. Kasi we have categories on contest natin. We have Sayaw Juan Performing Arts and Sembo. Ayan sila. So, they are performing open category entry number 3. Ayan. Happy Kadayawan, Ferdinand Kadayawan sa Davao. Guys, open category po sila. Ayan. Ganda ng gamit nila, guys. Ayan sila, guys. So, makikita nyo sa Facebook Live natin po sila. Ayan ang gaganda nila, guys. Ang ganda ng damit nila. Happy 39th Kadayawan sa Davao. Ayan. Ayan. Prepare po sila for performing today. That's entry number 3. Ayan. Ayan sila, guys. Ayan yung mga props nila. Ayan. Entry number 3 po sila, guys. Ayan. Ayan, tingnan nyo ang ganda. Happy Kadayawan sa Davao. Ayan. Ayan, open category po sila, guys. Diba ang saya? Ayan, magpa-perform po sila today. Ayan, abangan nyo po. Gusto nyo makita po sa Facebook Live natin. Maharlika Alpha Omega International. Ayan. This is a company. Ayan yung float nila, guys. Pocari Sweet. Sa kanila pala yung Pocari Sweet. Yung mainom na yung parang may gamot, guys. Ang ganda sa tiyan. Ayan. Yan yung float nila. Ayan yung mga empleyado. Ayan. Thank you for watching. Bye!